Yondase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi njewethu kuzathi kubuya imandla ngakhomishini ne-ad hoc committee thina sibe sidiniwe kule class. Sizabe sidiniwe because guys iziqophelo zika-Cupcake sana makudanyaze eklasini bethuna manibona i-likes manibona i-comments manibona ofollow bethuna abantu mabadanyaze makucofe. Yini nani mamelani ke bakwenzeka ntoni? Niyakhumbula mos last year 2025 basikhe sangena kwalapha kule class ndanixelela uba kwenzeka ntoni ngento ye-G20. Fine, ndabe ndinixelela uba laa tata uNonelios Orange uthe yena akazuza kuloo G20 because thina sibulala amabhulu kwathini niyayikhumbula mos loo nto. Fine, wathi uCupcake myekeni makangezi uyafuna myekeni makayekwe njeya nyhani wayekwe njeya yaqhubekeka i-G20. Nyhani ke G20 went well. I-leaders zezi countries ke zabe zisitsho uba South Africa yasiphatha kahle. But you guys don't know what happened ke ngoku kulaa dina yangayamini ye-G20 yangezamini ze-G20 phofu. Mamelani ke into eyenzekayo. So hayi fine yenziwe ke laa meeting ye-G20 kwathini kuthiwa hayi kutsho kwi-head of states ke ngokuba izanohlala ngapha bopresident kutyiwa ngapha yaba banje kuba yohlaliswa babi kuzawutyiwa ke ngoku kwenziwa yonke laa nto mos after i-meeting enkulu yeecountry zonke. You understand? Kuhlaliswe bahlaliswe ke phaa bahlaliswe phaa uCupcake kwathi jab wathi hayi mani hayi nguPutin lihleli phaa xa sithi nyhani nguye wathi ndihlasele cango Putin utsho ke ngoku kulaa qumrhu lakhe ahamba layo wathi ndihlase cango Putin nyhani wayohlaliswa ke phaa cango Putin hayi nyhani kwazi ukutya kwatyiwa azothi ke ngoku uCupcake uhlebela uPutin ke ipresident yaseRussia. Niyayazi mos loo nto? Mamelani ke amhlebela othi efondini uyasibona kodwa sisigezo salo Nonelios Orange athomnye tyhini ndisijongile awugezile ndisijongile wathi ngosizathini ngaloo nto wathi hey niyamazi uba une-power when it comes to into ezininzi so kuzafuneka sibe lapha wathi ke nakuPutin yazi ndicebisa ntoni mna ndicebisa uba senze into ebu-drill yabo into ezawuthi mna ndizawuzisa iinqanawa zam zemfazwe apha yabo then sikwazi uba xa sinohlaselwa xa kunohlaselwa wena okanye kuhlaselwe mna sizawucommunicata njani nizawuyazi njani nina apha ke ngoku eMzantsi uba mna ndihlaselwe phaa eRussia okanye nina xa nihlaselwe apha yabo kwaba yiloo conversation. Hayi nyhani athi hayi ayawuthi uCupcake hayi Putin siphuphu i-grand le uza nayo i-idea eshaphu le uza nayo kwathini yabo. Hayi nyhani after bediscussile xa bushiye ubajongile ushike ipresident yaseChina xa bushiye ubajongile wathi ushiye hayi ezi khona le nto iziphezu kwayo ezi but angathethi ushiye asende ku-WhatsApp group hayi bo guys nithetha ngantoni kuthiwe sizawuthetha nawe after kutyiwe izawujampisa bakhe sadibana sonke ngoku athi ke mna athi ke omnye okay hey athi uPutin no ithi makabize no-Ali uAli ke ipresident yase-Iran yaba ithi makabize no-Ali nantsi i-room number yaba kuzawudityanwa kuloo hotel apha eSouth Africa udityanwa kuloo hotel kuloo room number ithile nyhani hayi fine kudityanwa ke ngoku kuloo room number 104 tyhela kuthi Cupcake tyhela kuthi siphuphu tyhela kuthi ushiye tyhela kuthi uAli yi-Iran yi-China yi-South Africa yinto libala nto iRussia yes oyi-4 yava kudiscusswa kuthiwa no masiyenzeni lo way guys because sizawufuneka sipractice senzisa nabantu bethu training uba xa zithi wena uthi because kaloku ligeza eliya anytime kungaqhushumba yava hayi nyhani kuvunyelwane sharp pheli G20 kuphela i-G20 afika uPutin eRussia athi inqanawa zam zemfazwe mazihambe zibheke eSouth Africa ezemfazwe zona maziyibone eSouth Africa indlela hayi nyhani noshiye asitsho the same thing ecountryni yakhe no-Ali atsho the same thing ecountryni yakhe athi manibetheni bandasi hey kuthiwa bathe xa be-in the middle andithi zihambe ziinqanawa guys zihambe elwandle kuthiwa na elwandle zihambe elwandle ya zihambe elwandle so xa zi-halfway ke ngoku xa zi-halfway bava nge-call isuka phi e-UAE
kuthiwa hayi bo kukho inqanawa apha kukhona ingena ke ngoku cupcake kukho inqanawa apha kwathini esizibonayo ezikanga ezisuka endaweni ethile nasendaweni ethile kwenzeka ntoni and zonke zithi zisingise South Africa kwenzeka ntoni South Africa kwathini athi kena ku-cupcake hayi wethu senza nje i-routine training nee-members ze-BRICS kwathini athi kena ke lo wase-UAE hayi njani because awu-invitanga iBrazil awu-invitanga i-India so uthi wenza njani loo nto because nathi awusi-invitanga ke because ngoku i-BRICS mosayiseyo-BRICS guys niyayazi uba yi-BRICS plus zeza countries ku-BRICS then kubekho plus ecaleni because bajoyine zezinye i-country last year so kuthiwa anisi-invitanga nathi so izawuthini loo nto cupcake athi hayi zani ke baniyafuna zani baniyafuna nyani kuthiwa lo wase-UAE wafowunela abanye oobhururu bakhe wathi yeziya we-South Africa sonke masiye phaa yabo beza ke ngoku noobhururu babo abakwalapha kwi-BRICS but not everyone kwi-BRICS was invited you understand anyani kufikwe kapha emzantsi bafike bonke nyani ke iqale ke ngoku le nto so after ke ngoku iqalile sezifikile ke ngoku zifike inqanawa mos nge-9 zilapha ngoku sithethayo sifike nge-9 inqanawa after sifikile ke ngoku inqanawa hayi kubekho amahemhem ke ngoku kubekho amahemhem xa bufikelela kulaa tatinonelo zi-orange kube kusithiwa hayi bo u-cupcake uyenza njani into enjalo yoba ahoste uPutin eyazi into nokubana uPutin ungulo ulwa ne-Ukraine yabo hayi kwacaba iyathethisa nento yase-Iran kwacaba i-West ke yase-Iran kuthiwa iyathethisa mpela yase-Iran phinde zidibane ku-WhatsApp group ezanto Iran, China, Russia and South Africa kudityanwa ku-WhatsApp group ba guys nanso into ithethisa you understand nanso into ithethisa bafethu because iRussia inendetha iyathethisa into yayo iRan iyathethisa into yayo yabe isithi iRussia no kutheni eyam into izawuthethisa because kaloku mna lento leyiqala ngoku and lento kudala iplaniwe kaloku yabo kwathiwa ziphume nini kanti inqanawa zenu kwathini yosa inqanawa zethu ziphume ngo-October kwafanele bazifike ngoNovember azakwazi ufika ngoNovember ireason yoba singafikanga ngoNovember bekukho laa nto ye-G20 yaba bazama uyikhavarishe ke ngokuba baphazanyiswe i-G20 ngeba yenzeke before kubakho yonke lo nqushu ye-Ukraine kwathini yaba bantwana hayi fine so kuthethwe loo nto ke ngoku kuthethwe loo nto ba South Africa kwathini aphela uCupcake esithi hayi yazi yintoni wena Iran ingathi yakuthethisa kakhulu ali wena bazijike zakho inqanawa wena because ingathi yathethisa le yakho yava kuthiwe lo wase-Ukraine ngenkani athi andizujika kutsho uPutin utsho apha eSouth Africa ngoku wathi andizujika xakeni nizawucimba kutsho mna Putin wathi andizujika bantase so into abayenzayo ke ngoku oPutin phaa into abayenzayo kuyapracticeiswa ba into ke ii-weapons zisetyenziswa kanjani kuthiwa phaa Simon's Town Simon's Town kulela lwandle mosi kudibane I think i-Indian Ocean ne-Atlantic Ocean zithi qha amazi abetha so phaa kuthiwa bantase nguqhu 2 minutes ba kuthiwa ipompo 2 minutes wa kuyapracticewa bantase kuthiwa kupracticewa no-communication so kuthiwa kwenza i-training abayibiza bona i-knowledge sharing bathe something peace wethu but bathi benza i-knowledge sharing so that if i-South Africa ineskill enaso i-Russia engenaso kuyasherwa ke ngokuba le uyenza kanje le uyenza kanje so ezinye ii-countries ke zithi zona ezi country ezize apha beziyazi into eziyenzayo zipreparishele imfazwe ndixelela loo nto ke mnaka ndixelela into enjalo eyenzekayo mna ngoku nina nilibele kulwa i-GBV